Já, ég hef alveg gaman að lesa, ég gerir bara of lítið af því. Ég les eiginlega, já, ég get ekki sætti að lesa hverju kvöldi, en ég nota þetta til að svæfa sjálfum. Mér finnst gott að sofna út frá því. Það kannski svona einn helsta ástæðan fyrir ég les. Já, ég heldur sér óvægt að segja það. Ég les eiginlega engöngu, eins óspennandi að það ljómar, þá les ég náttúrulega engöngu ævisögur. Það þá yfirleitt tengt gamlum íþróttamönnum. Ég tengi ekkert við einhverjar ævintýrabækur. Ég hef reynt að lesa þetta og ég hef bara gefist upp. Þannig að einhverjar sögur einhverjar menn sem hafa gert eitthvað sem að mér finnst spennandi, það svona sem að ég vil lesa. Ég á það já, ég á sem svona badn þá voru þessar vertsbækur, mjög skemmtilegar. Ég er náttúrulega bara að komast að það rétt á þann að það ennþá verið að gefa út þessar bækur. Þetta óbúðslega fyndið, allavega var það. Kansi uppbóls bók. Það hún fjallar eins svo oft áður fótboltamann. Hún fjallar mann sem heitir Paul Gascoigne, sem var sagt, leikmar í enska landsliðinu, sem var bara svona svo stórt badn með fullorðnum. Hann sagt, fullorðnaðist aldrei, hann var bara 10 ára, hann sagt, í dag hann svona 50, og hann ennþá 10 ára. Og það svona sýnir hvernig svona hans ferill í atvinnumennsku fyrir mann sem að sko eiginlega þroskaðist ekkert með hinum. Hérna, það ótrúlega sögur sem í þeirri bók. Þetta ævisaga Paul Gascoigne, mjög merkilegur náungi. Ég hef lesið hann oft, ég gríp oft í hana því að þetta bara svona endalösa sögur. Hann kemur sér í endalösa vandræði. Hann auðvitað kunni ekkert að fara með áfengi af því að hann var náttúrulega þroskaðist ekkert. Hann vissi ekki hvernig hann átti að hætta, hélt bara alltaf áfram og þannig að svona er svona sagu mann sem að sko náði aldrei eins langt eins og hann hefði getað út af svona skorti á vitsmun og hérna, þetta svona skemmtileg saga. Já, ég hef lesið leiðina bók. Við vorum náttúrulega látin bara bæði í menntaskóla og háskóla, þá vorum við náttúrulega látin lesa marga bækur sem að manni finnst alveg hundleiðilegar. Mér finnst til dæmis eins og það sem ég lesi eftir Halldór Laxness, mér finnst það alveg óbúðslega leiðilegt. Ég hef verið að reyna að lesa þetta og mér finnst það alveg sjálfstætt fólk. Ég las þá bók og ég var engu nær og svo endaði ég með að fara okkur leiksýningu sem tók 6 klukkutíma. Þannig að ég var alltaf að reyna að sjá okkur snildi í þessu. Af því að ég bjóst alltaf við að snildin færi einhvers þar að byrja á einhverju síðu en ég svona, það leiði alltaf að segja frá þeim. Mér finnst það bara að það sem ég lesi eftir kannski okkar frægasta rithöfund, það finnst mér alveg drep leiðilegt.